Ala fai maya sa moai whaunga leo nei tai au fō. Ai o maya tātou tāpa i atu i lea tua. Loa ngā ngai ia e whamanu atu i lea li. O mea uma fōi o te tonu i a te au i a whamanu i lona suafa pa ia. Loa ngā ngai ia e whamanu atu i lea li. Au a fōi nei ngalo se me tasi o ana mea alofa. O te talo mole ngā pa ia. Tātou wifo ma te tāno i lea tua. Oli ma vivi whai ai o mātou loto lea li e lea tua lo mātou tabai la ua fia o le nei whaitai au. Au au le au e toi whangu ina le soifua o lo watungu umasu mātou wola vai vai. Mai a mātou mālo o longa i le pō o ma vai. Au mātou la mona ale ngā ngā whaafitai a wau o mātou mau fia fia i le ola ma le mālo si whawhauina. Le ala leo lo mātou usuai mai. E o mātou sa ili manu i la ua fio le ali e. A o sao ni atu no mātou watu no i au ma lava singa o le nei aso. Ai pa ngāra valea lo mātou tamā mātou te langona lo mātou le atu atoa. Langona foi lo mātou mātitiva whale ngāra. Ne ala leo lo mātou ta tālo ina ia fio mai. E ala ilo lava ngāra pa ia e te paptiso ina o mātou tangata tāpua i taito tasi. Ina ia o mātou tāpua i la ua fio le ngāra ma wha mauni lava. Mai wai le tapo inga i se vi ingo lo suafa. Ona o Yesu Keriso lo mātou wali imo lo mātou whaola, wa ole ma bāla awa toi nei lau. Amen. Wa whaitau ina wa fia mapa ia le atua, tusi filfilia mole nei tai au, tusai ma le whasinonga le tusi au leo leo, mole nei vai asu. Wa maua mai lea i le tusi ale profeta o Ezekiel, aolo na mta upe tolu, le fai tawina mai le fai upe sifuma le lima. Ia whaangata le fai upe lua sifuma le tasi. Ezekiel ua nom ta upe tolu. Le fai tawina mai le fai upe sifuma le lima. Se ia whaangata le fai upe e lua sifuma le tasi. Whaafunga ia o afia wapa ia no tātou watua. Ona o atu le le tāwhianga i tele a pipa i e no nofo e nata ane i le vai tawhio ke para. A wana lātou no nofo i le mea. Na au nofo fo i a te i lātou i aso e fitu e wheme mea. Wama vai aso e fitu. Ona o mai leo le a whionga le ali i a te au wa whapea mai. Le atali i o le tangata. Wa o whaia oe ma tangata ba ai le a ingo Israel. O le mea lea ia e whaalonga mai iai le upu alo mutu. Ma e apapa i atu i ate i la tau mai ata. Au whai atu i le ua mio leanga e oti lama oi. A e le apapa i atu i ate ia. Ma e le whai atu i ai apapa i atu i le ua mio leanga i ali liu ese i lona ala leanga. Ina ia ola ai o ia. E oti le nā tangata mio leanga i na mio le tonu. A olona toto te tau i atu lea i ate oi. Ai a whaia te apapa i atu i le wa mio leanga. Ai le liu ese o ia i lana mio leanga, ma lona ala leanga. E oti o ia i lana mio le tonu. A o oe, ua lawea ina oe i ate oe. Ai liu ese po i le wa mio tonu, i lana mio tonu. Ai whaila mio le tonu. Ona o tu ina lea i ona numa, se mea e tau suwai ai. E oti o ia. E oti o ia ina nā masala una ua e ne apapa i atu i ate ia. E le mana tua nā mio tonu sāna whaia. A olona toto te tau i atu lea i ate oe. A oe, a whaia te apapa i atu i le ua mio tonu ina ia lea masala le ua mio tonu. E lea masala poi o ia. E ola lava o ia. Ina ua apapa ina o ia. O oe poi. Ua la vea i oe i ate oe. Ia whamanu ia mai le atua. E ana lo tātou whai tau whanongo longo i nisi o upu mai ana whionga pa ia. Mai atu mau atu i ate ia rona vi inga.
nei maso uma yo o le whaavau lava. Le la unga le sofa malu o le atua le tamaa, le anu, ma le nganga pa ia. Amen. Wa maua le matua o le la unga, mai le tusi o Ezekielu o mta upo e tolu. Ale fai upo e lua suma le tasi, e wha perno fai tawina. A oe, a fai e te apopo i atu i le wa mi o tolu, ina ia le arasala, le wa mi o tolu. E le arasala fo i o ia. E ola lava o ia. Ina ua apopo ina o ia, o oi poi. O lawe ai oi ia te oi. Ale manatu au tu, e tu sai ma le whasinonga tu si au leo leo mo le neiva yaso. Ta watu le ami o tonu o le atua. Ta watu le ami o tonu o le atua. Preach God's righteousness. O Ezekielu, na vala wina e le atua e whai ma perofeta i taimi muli muli o le malo yuta. A o le tu fatasia ma isi tu a inga e se fulu o le malo ilunga po le Northern Tribes po Israel fa. O le tusi atoa lava ia o Ezekielu. O lo la patai ina hai yuta ina ia nofo sauli ile o mai o le whamasinonga a le atua. Ona o latu wangsana. O la patai inga o se ava noa watu wina e fili ai ma le tonu ile ola po le whawhano ina mai ane liu ese mai o latu wala le anga sala mo ma foi le atua. Ona alofa mai ai lea o ia te lato. Ele ngata o la patai inga mo yuta. Au ila tau na to toia le nu Israel we tua inga e se fulu mai yena ave fa polonga ina e asubia. Ele alo lava le fa masinonga le atua ina nu. Awa sili le wa yatu la to loto ile nga sala na ilo le tausio tu la fono male fe ngainga na osia male tu. Wai ai Ezekielu i taimi fa i o ta penanga o lona mana wina. E pe ona mata mai le matau puma mua mai matau pelua peitai. O le fai unga le matau pelua wapa vala mai ai le fe au male fina ngalo le atua mo lana wanga. Wai mai le fato lunga le atua ya Ezekielu. I nafa manga ia lo hutu. Ma e ai le mea o te abatua ia te oe. Asina sira le matau puma mua. Ile fa matala ina e Ezekielu o le sio manga na ia i loa hai le whaalinga ma fua ai o na wala wina o loa ata ngia ai lona iai whaatasi ma le tāwhianga i Papelonia o lona winga le ai ase vai panoa o le o langa whaapolonga ma le o langa whaasai uta e le mana malama iai Ezekielu o tofo i sa wanga ma puapuanga a o le me sili o na tāhua o lona la ngona ina o le tūlanga mātūtū wa o iai le ola whale nganga o na tangata. Ai mele whetala inga le atua ia Ezekielu e pei o na whamawina na tau pe lua arfa upe vanu. A o oe le atali o le tangata. Wha longa mai ai le mea o te whai atuai a te oe. Aua te fau vale oe pei o le laa inga fau vale. O lona winga. Ia awana ia mea na mau whatasi ma tangata mi o le tonu. Maala e pisi ai o ia mionga whafau vale. Ai e tā pena lona loto i whale. Ma le whamai mai wa wala wina ai o ia e le tupa. Tā pena whapewhea. Tā pena le tino. Ia maua le marosi. Tā pena le mawhau ia maua le loto tele ma le onsai. Ma ia toa le loto. Ai e sili o na tā pena ina no na nganga. E no fo tupu ai a pionga le tupa. O wao le sulu lea. O le mana malama o le fina ngalo o lofa o le atua molo nanu. Tau pula e tolu. A le fai kua mua e o le faa. O lo faa wau mai ai. Ba ai ngana mani ma wina Ezekielu le tusita ai. Mane faa tolunga watu wina mai a te ia ina i fai. E mene vetala inga le atua ia Ezekielu. Le atali i o le tangata. Ina ai ia le mea te maua. Ai ia le natu sita ai. Ile e halu ma fai atu le ainga o Israel. O le tusita ai. O afionga ia le atua o tuwina ia Ezekielu. Ina ia ai ai. O le fukanga ina o ia le tusita ai po le upo le atua. O le fai longa o le moaita. Pena ina o le loto i fale o Ezekielu lava ia. A o le ialu atu e faa soa le upo le atua i ona tangata.
Ale vai ngai sili ona mata ngo fie pe ona fam tala ina Ezekiel. Fai mai wa fa mangalo na mutu. Wa fa mangalo na mutu ona ia fa fangale o ia te ia ile tusitai. Wa leo se meli. Po se susu fa pe ona fa fanga ina ai le nu le tua ile bao. A le tusitai. Ole me sili ona fa fongia. Ole a lama ole tua na fa fanga ina ai Ezekiel. Fai tanga lao le nei aso e tusa ma le fasi longa ale tusi au leo mo le nei vai aso wa fai loa mai ai ele atua ya Ezekiel le ta ua o lana ngā nuenga fata ngata ba ai wa mala wina ta ngata ba ai vai mai o ta ngata ai mata ai taimi umala ele la ngona so la to vai po se fia moi awa le sanga le mu o ta ngata le lu o lo yo na lima lana ngā luenga foi o le whai noa le whi au ma la patai le lu ina ia sa uni mata pena i le o mai o taimi le lei po aso le anga le mea moni wa sila fia ele atua na wauna ele ma whai foi o le ia tuwina i aise ngā luenga ua ia sila fia ina nate le ma whai o le whātiro ina a ele ngata o wala wina i whai ma whi au o le atua a ua whai foi o ia ma takataba ai mo Israel lewa matua fu fona ele atua le fala ma fa ma nino tu la uma e tatau na ma lama ya Ezekiel i lana ngalwe e mai ele se ngalwe ngai sa ili ai sona le i le va fe ngai ma tangata ele se ngalwe ngai sa ili ai ni yana lama mea ina ia ma o lo pe milione ai ele se ngalwe ngai sa ili ma man mai peos yosi ai yona ainga ai tu le fina ngano le tua leo se ngano ngai fa fia i tangata e leo se ngano nga foi e manatu i fai o se ama noi alo ese mai ai ini mea le sai fai sila fia le atua na launa o ye tofia ina a o lona mala mina ia lofa i tangata e ana ile tau atu le ami o tonu le atua ia te ilato e ta ua ele fina ngalo le atua le fa longo Ezekiel i upu ma polo inga wa ia feta laia mai ata ia e fa i loa tangata ma ona fianga pe a fai e le fa i loa natu le ala pe ona ia ni fa upu le suma le vanu lo ata ngia ai na pata inga ina ia ola le tangata mi o le anga e li liu ese mai yona hana le anga pe a fai e fa i loa Ezekiel le fe au mai le atua ia te natu vai mele tala inga le atua a o fai atu le wa mi o le anga e oti na ma oe a ele apa po atu ya te ia ma ele fai atu ya apa po i le wa mi o le anga e liwe se mai no na ala le anga ina ia ola ai o ia fai mai Ezekiel e oti le na tangata mi o le anga ina na mi o le tonu a o lona toto o te tau i atu lea ya te oe le ngā luenga ale tangata wa awina ma le au o le faa moi o la mai le atua ia fola ma fai lo le fina ngano lo fa le atua ina ia le fano se tasi ai esa la mo mali li ese mai na mi le anga e onga le tau unga o le tangata wa vala wina ma tu ina ia le au o le alufa la bia ina ia tau atu ai le faina e oti lama le tangata mi le anga ina na mi le tonu a o lona toto e lunga langa o le na tuwina i aile fea a fai mai foi o pesu ma le iba ai a fai e te apa i atu i le wa mi o le anga ai ni li wese o ia ina na mi o le anga ma lana ala le anga e oti o ia ina na mi o le tonu a o oe o lave ina oe ya te oe manino lava ma mala ma lama le fea o tuwina i Ezekiel ele ngata mo le profeta la bahia a o itato umanaba wa bala wina mo le fina ngalo le tuwa tato mo ni ba wina me o tupu i tonu si o tato wa tulu ele to enati ina le tulanga onga wa yai o fai o malo o sabo wa fia manatu malangona o takata la tele ina wa mata mai mama le fe mai ai ma le fuli tuwa tai we kale sia ke wisano uma wa vala wina ita tau e fai ma fe awa le tua
fai no atu na fina ngalo itai ole atulu mau tatu tangata le ola male fafa no ina watu wina mai le yo tatu lima e ala yo tatu fai lo ma ta watu ya sa mo ma o tai ia fai na mi tonu mai ale liu ese mai la mi ole anga ona la be ina ile o na to le lona lua polo inga le atu na tu wina ya Ezekiel o lo fa ma wina ile fai pe lua skolu ma le fai pe lua skolu ma tasi fai mai le fa tala inga le atu ali li wese foi le wa mi tonu ila na mi tonu ai fai la mi ole tonu ona o tu wina le ai ona luma se mea e tau suai ai e oti oia ila na sala ona wale apo apo yatu yate ia ele mana tua ana mi tonu sala fai a o lona toto o te tau yatu le ai yate oi ia e tofu la wale tangata malona fa winga ina o le kuami o toku a o lona winga e pe ona mai ai ia fio pa ia le atua mua o le ola ile so tala pe ngai ma tonu ile sila fanga le atua ma ia fanga oni lua a mi o le lei ma ia ta ia le pa ia ma le malu o le atua ile o langa ia so ma le tonu tau si ma le fa maoni i tu la pono le atua mana polo inga ei loa ai le tangata e ava mama taku i le atu o lona winga o le amia tonu o le so tanga le o le tangata i le atu o le amia tonu o le whapo ngai le o le wha maoni ma mea le lei umanava e tuku ai le loto ma le mafau whao le amia tonu foi tasi leo na atua o le atu o lona winga so se tangata na te whaia le amia tonu tangata le nai matau i le atua a o le tangata na te whaia le amia tonu ma sa ola i le amia tonu ona ni liu ese lea mai i lana amia tonu ai whai le amia le tonu maua le wha longo i le upo e ola i feta lai le atua ia Ezekiel e le toi manatua e le toi manatua ana amia tonu sa whai fina ngaro lava i o le atua mono na nuo Israel i a ola manuia e ala ino la tutalia ina o apo inga ma le upu e ola ai le ala leo le ta ua le ngā ruenga le profeta o Ezekiel e pei o na vala wina ai fai mai na feta lainga le fai upu fai mamatua a o oe a fai e te apo iatu i lewa mi o tonu ina ia lea sala lewa mi o tonu o le anga sala foi o ia e ola lava ia ina ua apo ina o ia o oe foi wala dia i oi ya te oi lapta inga mo Israel o le lapta inga fo lea mo Ezekiel awale upu ale atua o le pelu e mama ai ona i tuua fa longo matali ai no le fi au mai le atua o le filifilinga sa o loto le na ale tangata la vaia peitai ele ai se au fanga o tangata mi o le anga ma le tangata mi o le tonu lana mi o le anga ma lana mi o le tonu pe ale fa longo male tani ina le upo e olai fe au foi le o le tala le mo tatu sa mo le taya e le tau fa la e ina le ma fa Sofia e lo la ma sa mo ila na tu o lana nganu ma lana ngana walau i lo sa mo ile masaro lo male la rangi atoa ila na fa ke wisian o ba ena ta ua nei e mita ai so o se Samoa i Samoa ma le laurangi upa a o le vesini o whaatu ma wina ea le nale o whaatu ma wina ea lo tātou tari to nunga wha kerisiano wha pēna wha vai ai Samoa wha vai Samoa i le atua pe ua na ona pe o se teu fungala au e wha mata mo fie ai le ai mai o le laurangi awale ai so na fa tawa ina manino ale fi awale atua ya Ezekiel alu e tau le fi au ina ia li liu ese mai ai le tangata mio le anga mai o na ala le anga ma le tangata mio le tonu ina ia li liu ese mai na mio le tonu a fai te faia fa pe no fai atu ai ate oi a oti le na tangata ai le italia ina la wapo kwa atu e lunga lava o ia lana mio le anga
malana mi o le tonu ai a fai te fai o lona toto e tau i atu lea i ate tasi balu tonu o tau nuu le tala le lei Samoa le unu ai tae hao na sulu ia ai o lau ele ele Samoa ile malama lama o le alofa tu no le atu tae hao nei matani u fea ngai male ata o toi titi a toa le se lau iwa suma le lima tau sanga tatu ala langa pea ua hao Samoa ao le vesini o atangia ea e nei o na aso i lo soi fua malo wola le malama lama lea na sulu ia ai Samoa ile tasi balu tolu o lo ia te oile tani ao le fe au ma le tau longo le tala le lei mo i tatou uma lama o fua ba ai o le na malama lama o le fai o le ami o tonu o le atua Samoa ia fai le ami o tonu o le atua e ino sia e fa sino mia e anga le ngaina ita nia mamusia le tangata na te fai le ami o tonu o le atua ao le mea ia mautinoa e alo fangia o ia e le atua fai mele fe tala inga le atua ia Solomona a fai e fa mau lalo lo nu e wata ua ilo ingoa malato te talo masai ili a te au mani liu esa i o latu wala le anga o na o fa longo ai lea mai le langi ma fa ma ngalo ia latu wang sal ma fa o laina lo latu tai ta i o latu e a fua mai maua le manui o Samoa ma fai foi o latu fea ngai pe a fai tato ke tutu mau i le fa ma tu ina pea ma le fa longo i una fetalai mai tai o ainga tai o lo ma tai o le kalesia ia tangia i o soifua ma lo wola le ami o tonu o le atua lava ia o le atua ami o tonu e le fesilingia ma e le masuesueina lana fa'amasinonga o lona finagalu ia o tatou faia le ami o tonu o lana ami o tonu e ala i lona alofa tunoa na ia auina mai ai lona alopele tuatasi ina ia le fano se tasi o e faia na ami o tonu ma fa'atuatua ia te ia maua ia le ola fa'avavau ia manuia galuega ma lavasinga afega iai lenei aso manuia Samoa i le alofa o le atua ona o Iesu amen o le a tatou pese atu i le pese tolu se lauma le lima le pese
saka ma le tatalu whaungia. Tātou wifo ma tatalu i le tu. Te ali ele atua lo mātou tamasi siri e se. Ile mai Yesu Keriso lo mātou wali I ma lo mātou whaola e tō tasi. Ato foi malawanga pa ia lo mātou viso suan siri. O le atua lava lau fio e la e vihinga e pale I whare tanga umana. Mātou whaafitai lau fio no lo lofa ma lo whamau. Sa e maluti ai nai le soi fua o si o mātou watu nuu au so mātou wola vai vai. Au mātou tā oto I o mātou muenga ma malo lo I le pō mwai. Mātou tari tonu le atua e le I moe le malanga le uti. Ai a whala lave e o na tutupu whafo se. O mai lei ma whau ngā le ani o lalulangi I tau mwhai lava e na I e whato I lalo I no mātou wola vai vai. Pei tai le atua I te le I moe. E te le tu le moe. A o e leo I le soi fua o lo watunu uma so mātou wola vai vai. Leo mātou toi ala wha iai whaunga le le. O le mālosi ua whafauina. Wai au mai leo la fau ia te I mātou. Wai whao popo le na yaso I asu whaitau wina o lo mātou wola. O mātou whaafitai le atua. Wai ui lava I na whitai iai na mātou whainga malanga malu I tau se ese. A lo whaatuma wina pea, lo mamalu, malu siri ese, le masu e sueina. O le atua whai la ua fio o le atua ami o tonu. O le atua e te whaia wha masino o tonu. Mātou whaafitai au mea lofa o le na yaso o e fuai mai. Ia e mai se le atua o au whamanu yanga e le ma vai lea I no mātou hola no mātou tama. O mātou whawhitai la o fio. O au lea wa e au ia te mātou e ala mai o fio mo pa ia. E na I o mātou whai loa. I o mātou ta watu la wami o tonu. E na ia ola lau whanau le ukumoni ma le whamau. Whawhitai le atua o no loa ngara pa ia o mātou soso an sili. Tau tonu waina no mātou vai ma no mātou le ato atoa. Whamaro si au ia te I mātou I tu waso e. E le tau ngale mu ai na mātou sāba linga whale whātua tua. Whaloto tele ia te I mātou. E na iau mātou tūtū mau I lau fio I teimi whainga tāo le nei olo. Ia e sili ai mea uma le atua le ngara whaafitai. O no Yesu Keriso lo mātou li ma no mātou whaola. O lona soifua na ofo I na ato atoa mai. E ala ino na maliu, maluni toi tu manu malo le oti ma le tu mamau. Wa saufanga ai I mātou I lo manu I whawawau. E le lava mātou upu le atua I sula I nailu wang le nei. A wana na mātou whape atu I atu mau lau fio le vi inga. O le wha manu ma le wha netanga. Nei māsu malava I o le whawawau lau. Pangala valea le atua. Mātou fia tau lo mamalu malo siri ese. A wale o matusa ma lo mātou wola I le aso ma le aso. Wale a tangia le mamalu ma le paia le siri ese o lau fio le atua I lo mātou wola. O mātou tau tiro atu o lo mātou atu nuu o se atu nuu e tumu I le amasa. O I mātou fo I o se whanau o le fotu o le ana mase. Le ali e o mātou whamau nalo. E na I e whamau nalo. Le tāpua inga ma le ifonga sa moa I le nei fuitai au. Mātou te tālo o mātou anga sala le ali I le wāwhenga iai ma lau fio. O mātou le whamaoni o mātou tiute mo mātou wala wina ese ese. O mātou le whamoe moe foi le taita inga lua nganga. A o mātou whamoe moe so mātou poto ma so mātou manusi. Le ali e o mātou le whao ngā tawina wa noa we o mai a te I mātou. O mātou le sa ili la o fio le atua. Ile fufo o mātou whawhita uki. A ua mātou sa ili tangata. O mātou wha moe le atua ili oa ma le tamau a inga. I a ua mātou wha ngālu ai la ufi. Le ali e wanga sala o mātou taitai. Le ngā taitai o mātou watunu. Ai whapea fo I taitai o e kālesi. Taitai o nuu ma taitai o a inga. O mātou le whaatino mātou tiute I ala I tusa malu whinangani. Le ali e lo mātou tamā. A lofa ma wha ma ngalu mātou. Whaama maina na mātou tāpua inga masi o mātou watunu. I le toto pa ia o mātou o li o Yesu Keriso. Ai e toi tai atu I mātou le mawhitanga mawhana e whaia pēr. Ma lou lava nganga pa ia e whamabara. Le ali e le atua o le alawhatunu ai.
O lau fio e mali ai o mātou marau ngai mea nei umalaka. O lea tua e maua ai o mātou mapusanga. O lea tua foi o lo mātou tō manga i taimi whainga tā o lo mātou sāwalinga whātua tua. Si sila alo whamaia o whaunga alofa i lo mātou i whaunga i nei tai ao lea tua. A o mātou sa ili lau fio mo au whamanu ianga i lo mātou watunu nei. Sāuni uni atu foi i whiau mga aluenga malama singa le tangata rawa ia. Ai maisio na ia mātou whanau i awa onga. Tāpua inga foi e ta māmiti ngā mātutua i manu o mātou whale lea li ia i whaiwa matiute o whenga iai masi o mātou watunu. Lea tua au noa malawu fio. E le mawhai o nao mātou maua le file e mune le yasu. Au le ala leo la mātou wa i wala au lea tua i anga le lei mai. Sa ia loto lo toilo wa nganga i mea ua mātou te whai. Whātonu wholau ma whaasino ala oelo mātou ta mā. Ina ia awa lava le whaia o mātou loto. Ai a whaia lo whinangalo pa ia. Whamuia tai usi o mātou watunu. Ia o lātou maua le roto maulalu. Ia o lātou maua le roto te tele ma le onsai. Whaasino oe ma whātonu wala le lia i mea lātou te whai. Whāmanatu ia te lātou. Ina ia o lātou whamoe moe la ufio. Ia la fua i ala o le tangata lawa ia. Ai e whamoe moe ma sa ili la ufio. Mo se manuia o sa mua nei mātai au. Alo whangia le atua, le pāle mia ma le kāpeneta. O sui uma o le pāle mene. Le fofonga whetalai le atua. Le talo ia i ainu wanga le nei mau whamanu ia. Alo whangia foi le ao se o mātou watunua e maisi o le masiofo. Ia mauano la ua mānu nosi e whaatino ai o la tiute. E peo nei wala wina ainu mātou tama. Ia whamuia tai o e kāle sia kewisi ano uma. Ia e maiso lātou foi pito la au le ali e. O le tawa suina o le ipupai o le ola. Ma le fola ina o lo lava fina ngalo o lofa. Le atua ia wha loto te tele ina i mātou uma. Ia awane o mātou wha vai. Ai e tau lai pēra mātou wa ai whatua tua i la ufio. E manu ia ai mea uma mātou te whai. Ia o mātou manatua le atua i lātou mawai whanua nuanga. Ona o le malanga le oti. Ia wha maise ma wha mawhana whana lua nganga ia i lātou. I lātou foi o maua i mai o le tino. Le mawhau e maise o le nganga. Le atua ngā lue mai lua nganga. O lo mana wha malo lo. Te wha tu la i ai lātou mai o lātou tātou ngati ngā. Mana tua i lātou i tutono to ese. Ona o le tulinga o whasalanga. Ia pai atu i ai o au ang le. E ala ino lava ngā pa ia le atua e te whiliwa. Ina o lātou mawhau vai. Ina ia o lātou salamoho ma ia fo atu i lau fio. Ia o mātou te talo o mātou ta mā. Ia e whamuia i lau le ele o si o mātou atunu. Whamuia fo i o na ngātai whale. Mea o mātou sa ili ai. Manuia o lau fio. A wāre tau si aino o mātou a inga. O nua e maisi o le tau tua ino o lau fi au ma lau māluena. Mātou te talo fuafanga uma o le nei aso. Ia awali tia e lo nganga. Ia i ule manuia. Mātou whaafu i atu lo lava vini. O mātou tu ina atu whaatasi nei te talo uma le atua. Whaatasi ma te talo le oa i le loto le tangata lava ia. Ia whaia pēr i aino whinangaro. Ono Iesu ke riso lo mātou li ima lo mātou whaola. Ua ole mawala au atua nei lava. A ole manuia. Ma le file mu o ele atua lo mātou ta mā. Le alofa sisi di eso Iesu ke riso lo mātou li ima lo mātou whaola. Ma le mawtanga le mopsia ma lo ngalo pa ia. Tu mau mai le yo mātou lunga o manei. O lunga o Samoa ma so si Samoa i la rangiuma. Nei maso malawa e o ili whawavau lava. Amen.